Bwsa masa jar mawi kwpalo birman thaima se chintajak si bo ani kwpalo bahai khe bahai bwthai bodok khe ba ani obo phaiya phaiba rwngla. O budura no ba hai chawo thuro charo thuro biyang tak thwi basa lang khe o deso baire se guri nai. Tamo bahai khe ba palang ta. Bwhwi pha toi phai kai se rosni. O akana sersa khe kai pha rosni homa le hai. Budurai, bajas di aya. Bwile samung humung thangwi dipor pungsok tongbai le ha. Nwng le mui sabiya hai oro tongthok chawi thangwi. Thwi basa lang kha ta guri unai. Bw basaya khoniya de budurai. Tama hai. Noksi bwthama bai de maro phaisinai tmo. Hai hojak khe bo buino solya jepho phro phano siring siring. O buduraino le. Uff, jepho pha hai din phai te taijak, din phai te taijak. Nok tong suk si kwrwi kha. Hai o, jerpha buino nuk twi, buino cha twi, o tongmung bo, jerpha bui bai gwdaljak, o dendrai de ho, tablet de ho, borok bai si tikai rok yolai sinai phu, sok sinai phu khe bahai thuma chama bo buino soliya bwkha. Hai khe bahai bwsa ba kwpalo kwlai ba mala. Ta bang sinai sidi ani bwsa ba sagra maliya. Din phaio jerpha tetaija tetaija nogo bo tongwi bwkha santi maya. Nok hai se ma thangna. Jerpha hai hoda kwini hai we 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 thwi achai bai bachai bo hai. Thu buini bumung rok hai phang bai liya. Buini bumung rok hai siring khe tong tong bai liya. Je nangmano sankhe je nangma rwjak bo. Ani bumung phala hai. Thu dam ri phalnai hai sini tong sio je pator pat. Jephru pha hai nok tong bo suk kwrwi, hwnjagwi bo suk kwrwi, mai chai se ok hai ang. Jephru hai hwnjak sajak jephru hai, buini bongpha bo hai nok tong ye. Tai nokhai thang langkha, sal hai asa sok phaiya wng nai. Jepha phuru phani gurijak, chorokjak ta, soba chwla rok bai, sonong rok bai mililwi, ta hai, tongthok chai phai mwnai niya de. Bwrwi toi phai ni khe toi phai, kai rw sinai toi phai sidi.